Karibuni wadugu watazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka TV kwenye kipindi cha siasa ya leo, ambapo tunazungumzia siasa na kipindi ambacho kunaleta mimi mtangazaji wako niite Roger Seko Rafael, nyuma kamera unakuwa na GBM. Endelea pamoja nasi. Na kupitia ya leo tutazungumzia kuhusu madiskuru ile matamshi ambayo alikuwa akisema hayati ambaye alikuwa baba wa taifa Emery Patrice Lumumba. Yale tutakuwa kizungumzia kwa leo, tutapata fursa kupata maneno mazuri ambayo itakuwa inatokea na mwanahistoria wetu ambaye tuko ndani ya studio, ambaye atatuelewesha zaidi kuhusu yale na tujue kupatana hali ya hiyo zamani na kwa sasa, kupatana jinsi Kongo inavyoendelea inakuwa aje, na utaelewa mengi sana zaidi. Endelea pamoja nasi na endelea kutufuatilia. N'oublions pas la dernière lettre écrite par Patrice Lumumba à sa femme, Pauline, juste avant qu'il ne soit assassiné le 17 janvier 1961. Ma compagne bien-aimée, je t'écris ces mots sans savoir si tu les recevras, quand tu les recevras, et si je serai encore en vie quand tu les liras. Tout au long de ma lutte pour l'indépendance de mon pays, je n'ai jamais douté un seul instant que la cause sacrée à laquelle mes camarades et moi avons consacré nos vies entières triompherait à la fin. Mais ce que nous voulions pour notre pays, son droit à une vie honorable, à une dignité parfaite, à une indépendance sans restriction, n'a jamais été voulu par le colonialisme belge et ses alliés occidentaux, qui ont trouvé un soutien direct et indirect, intentionnel et involontaire, parmi certains hauts fonctionnaires des Nations Unies, cet organisme auquel nous avons fait confiance lorsque nous lui avons demandé de l'aide. Ils ont corrompu certains de nos compatriotes, ils en ont acheté d'autres, ils ont fait leur part pour déformer la vérité et souiller notre indépendance. Que puis-je dire d'autre? Que mort ou vivant, libre ou en prison sur ordre des colonialistes, ce n'est pas ma personne qui est importante. Ce qui est important, c'est le Congo, notre peuple misérable dont l'indépendance a été transformée en cage, avec des gens qui nous regardent de l'extérieur des barreaux, parfois avec une compassion charitable, parfois avec joie et délice. Mais ma foi restera inébranlable. Je sais et je sens au plus profond de mon cœur que tôt ou tard mon peuple se débarrassera de tous ses ennemis, étrangers et nationaux, qu'il se lèvera comme un seul homme pour dire non à la honte et à la dégradation du colonialisme, et retrouver sa dignité à la lumière pure du jour. Nous ne sommes pas seuls. L'Afrique, l'Asie et les peuples libres et libérés de tous les coins du globe resteront toujours aux côtés des millions de Congolais qui ne renonceront pas à la lutte jusqu'au jour où il n'y aura plus de colonisateurs ni de leurs mercenaires dans notre pays. Je veux que mes enfants, que je laisse derrière moi et que je ne reverrai peut-être jamais, sachent que l'avenir du Congo est beau et que leur pays les attend, comme il attend tous les Congolais, pour accomplir la tâche sacrée de reconstruire notre indépendance, notre souveraineté. Car sans justice, il n'y a pas de dignité, et sans indépendance, il n'y a pas d'homme libre. Ni les agressions brutales, ni les mauvais traitements cruels, ni la torture ne m'ont jamais fait implorer la pitié, car je préfère mourir la tête haute, la foi inébranlable et la plus grande confiance dans le destin de mon pays, plutôt que de vivre dans l'esclavage et le mépris des principes sacrés. L'histoire aura un jour son mot à dire. Ce ne sera pas l'histoire enseignée aux Nations Unies, à Washington, à Paris ou à Bruxelles, mais l'histoire enseignée dans les pays qui se sont livrés du colonialisme et de ses marionnettes. L'Afrique écrira sa propre histoire, et au nord comme au sud du Sahara, ce sera une histoire pleine de gloire et de dignité. Ne pleure pas pour moi, ma compagne. Je sais que mon pays, qui souffre tant maintenant, sera capable de défendre son indépendance et sa liberté. Vive le Congo, vive l'Afrique. Patrice Lumumba ne meurt jamais. Kwame Nkrumah ne meurt jamais. Steve Biko ne meurt jamais. Thomas Sankara ne meurt jamais. Amilcar Cabral ne meurt jamais. Samora Machel ne meurt jamais. Josina Machel ne meurt jamais. Haya ndugu mtazamaji, baada ya kufuatilia kibarua hicho ambacho ametolea, aliandikaga rasmi, ni letter ambayo iliandikaga Emery Patrice Lumumba, alianzia kwa mke wake Apolline, kwa kumuonesha jinsi alikuwa gerezani na kuonesha matatizo ambayo amepitia, na kuonesha kwamba hata akifa kuna umuhimu ya kwamba nchi ya Kongo inaweza siku moja inakuwa vizuri, yenye uhuru kabisa, wenye kudumu. Na tunakuwa na mwaliko wetu wa leo ambaye sitakawia kumkaribisha, ambaye ni bwana Ibunga Marco Edouard, ambaye kabisa anakuwa vizuri sana akijipanga katika mambo ya historia ya Kongo, hususan haswa kuhusu swala nzima la siasa ya Kongo. Bwana Ibunga Marco Edouard, karibu ndani ya studio. Ndio, nashukuru sana journaliste kwa aliko yenu, na ninashukuru sana kwa kuwa ndani ya studio hii, na ni muhimu kwetu sisi kama wakongomani jue nini Lumumba alifanya kwa ajili yetu. Ndio. Na njoo kitu ya muhimu zaidi. Asante sana. Baada ya kufuata extra fupi ya kibarua ambacho alitosha aliandika Mgereza nani hayati Lumumba, akatumia mke wake Apolline, kuna neno gani ambao unaweza kusema haswa wakongomani wategemee nini na waelewe nini kupitia barua, kwa sababu wengine wanaisoma tu kama vile makaratasi zingine? Ile kibarua yenye Hero National Emery Patrice Lumumba aliandikia mke wake. Ndiyo. Lumumba
Gisi aliandika, Ndiyo. anajua ke Kongo haikukuwa tu juu ya yeye aitetee. Ndiyo. Apre yeye alijua kisiba Kongomani tutaendelea kutetea Kongo yetu. Ndiyo. Na ndio maana aliandika ile kibarua kwa kuonesha ke tukue ini na histoire ya Kongo. Ndiyo. Haiko anasema ke itaandikiwa na wazungu. Ndiyo. Ni sisi wenyewe tutaandika historia yetu. Ndiyo. Na historia yetu tutaiandika kupitia mambo yenye tuko nafanya. Ndiyo. Tuko nasikia. Ndiyo. Na alitia espoir Ndiyo. ku peuple congolais. Historia ya mtu Ndiyo. ni bitu benye alifanya. Ndiyo. Na njo historia ya mtu. C'est pour cela Lumumba biologiquement ndani yake haikuwa familia yake. Ndiyo. Ndani yake ilikuwa ni République démocratique du Congo. Ndiyo. Na njo maana alimwandikia yeye na ni Apolline kwa kumjulisha ke bakongomani bakwe uni comme un seul homme. Ndiyo. Na Congo destin yabo iko mikono ya sie bakongomani. Apres yeye lite itaendelea. Ndiyo. Na njo maana apres Lumumba malite iliendelea. Ndiyo. Tel que Pierre Mulele, Mzee Laurent Désiré Kabila, kulikuwa wale wengine seki swelila ministre alikuwa ministre wakati wa Mzee Laurent Désiré Kabila tena. Ndiyo. Basi bale wote walikuwa badisiple ya Lumumba. Na njoo hivyo. Asante sana. Na kufuatana na utafiti ambao tumefanya, ukiangalia baada ya hiyo kibarua ambacho aliandikia mke wake, kuna discours ambayo alitosha mu 1957, ilikuwa le 6 mars. Akasema ya kwamba nous avons connu, katika lugha ya Kifaransa, wa ndugu watazamaji, inasema nous avons connu que la loi n'était jamais la même selon qu'il s'agissait d'un blanc ou d'un noir. Hiyo ni discours ambayo alitosha mu 30 juin 1960. Unaweza kusema nini kuhusu hayo? Je, alitaka kuonesha kwamba sheria ilikuwa kwa upande, ilikuwa inagamia ama aje? Kwa ile kipindi ile periode, c'est pour cela batu swate bengine wanasemaga ke banakuwa na mwakize swate Antor Lumumba. Ndiyo. Bengine kupitia ma souffrance ma difficulté tuko nayo banawazi yake tungelikuwa swate na bale bazungu. Ndiyo. Swate tungelikuwa na maisha bora. Ndiyo. Njo ideologie ya batu bengine, mais certes haiko vile. Ndiyo. Juu ya nini? Sheria nye ilikuwaga elabore mu 1934. Ndiyo. Juu deja pale tulikuwaga na Babelge walikuwa deja humo. Juu tulikuwa kolonize ni mu 1908 na Babelge. Sasa sheria nye balitia mu centre-ville ilikuwa destine tu ni bazungu. Ndiyo. Na ba autorite ni bazungu. Ndiyo. Yani sie ba noire balikuwa na tuekarte. Hawezi ona mutu mweusi avivre aishi mu kapitale wala mu ville. Ville ilikuwa destine tu ni watu nani bazungu. C'est pour cela angalie tulikuwa kolonize mu 1908. Ndiyo. Na tunapata independance mu 1960. Deja 52 ans tuko na Babelge. Hakuna kitu yenye balituprepare sie ba noir. Meme hata ba cadre ba noir walikuwa badogo sana. Maake kulikuwa ile vraiment kubagua. Balikuwa na bagua batu nani batu beusi. Na njo hiyo discours yenye Lumumba alitoa pale wakati tulipataga independence. Na iko parmi ma discours yenye ilikuwa nagusa bazungu juu bazungu. Lumumba, discours ya Lumumba iko different na discours ya Kasavubu. Ndiyo. Juu ukifuata discours ya Kasavubu ilikuwa ya kutapa bazungu. Ndiyo. Ya kufelicite bazungu. Me Lumumba alisema ukweli. Kweli jo yenye bakongole gisi balivivre. Ndiyo. Na njo hivyo. Asante sana. Na ukiangalia baada ya hayo kuna ingine discours ambayo alitosha ikiwa tu ni mwaka huo inasema kwamba katika lugha ya Kifaransa, qui oubliera enfin le fusillade ou périr tant de nos frères, des cachots furent brutalement jetés, ceux qui ne voulaient plus se soumettre au régime d'injustice, d'oppression et d'exploitation. Nadhani ilikuwa discours ambayo alifanya mu 1960. Na kwa upande wako kuhusu hayo, na kabla tujaenda kwenye diskuru ya tatu ambayo aliyofanya, unadhani ya kwamba kweli hiyo ilikuwa na shitula kweli wazungu kwamba wanasema kwamba inatakiwa tuache wa Kongomani wabaki huru? Ukifuata na ile diskuru, ndiyo, date ya le 4 janvier 1959 ni date yenye na marke le martyr de l'indépendance.
ile martyr de l'indépendance ilikuwa ke Lumumba na Kasavubu balikuwa nafanya meeting pour ya kuveye conscience ya bakongole juu ya kulomba independance. Ndiyo. Sasa ile nani martyr de l'indépendance ilikuwa ilikuwa un certain dimanche, kulikuwa group yenye Lumumba alikuwa na pamoja na Kasavubu meeting, na kulikuwa group yenye ilitoka ku stade Tata Rafael. Ndiyo. Balikuwa na match intercontinentale. Sasa kupitia ile match intercontinentale ya Avec Club ilikuwa nacheza. Na Avec Club ile wakati ilifungiwaga 2-0. Batu wanatoka mu stade na hasira na kufika tena kukuta meeting ya Lumumba na Kasavubu beko nafanya juu ya kuomba independence. Ndiyo. Na njoo ile wakati na bale watu beba walitoka mu stade na watu ya Lumumba njoo wakaenda kuatake manyumba za bazungu, na manyumba za bazungu zilikuwa ni mu capitale, mu centre ville, na bakaanza atake magaze za bazungu, piga majiwe vya vile. Na njoo bazungu bakatuma ba gendarme njoo bakaua batu. Batu walikufa ba mingi sana. Na njoo ile date ya le 4 janvier 1959. Na njoo Lumumba alionesha gisi na même temps pale Kasavubu alikamatiwaga, me Lumumba alikuwa predali alinani alikuwa ipaga, me Kasavubu alikamatiwa na ba milita bengine balikamatiwaga bakatiliwa mu ma prison na balikuwa maltraité. Na njoo maana Lumumba alitoaga ile discours ya kuonesha comportement yenye ba Belge balikuwa na jikomporte vis-à-vis na population congolais. Na ndio tutegemea kwamba ni kweli kufuatana na kwa sasa, kwanza kabla tutaendelea kule, tutegemea kwamba gisi Rais Tshisekedi alisimaka kwamba Simon Kimbangu anaweza kaweka parmi mubairo national, na kwa sababu hayo ni kufuatana, ukiangalia hata hii discours ambayo alitosha, discours ya 3 kama sijaendelea, na inasema katika lugha Kimombo, nous avons connu les souffrances atroces de relégués pour opinion politique ou croyances religieuses exilés de leur propre patrie, leur sort était vraiment pire que la mort elle-même. Ilikuwa discours ya Lumumba. Je tegemea kwamba mambo ambayo rais hata kwa sasa Tshisekedi alisema ya kwamba Simon Kimbangu na anaweza kawa kama parmi baba wa taifa. Ndio ni ukweli kufuatana discours hii. Ndio wakati ile discours alisema, unaona ba Belge balitukolonize politiquement na kidini, nao walipenda watukolonize kwa kidini. Juu Simon Kimbangu bali mkamata alikuwa arete, ilikuwa mu 1921. Alifaa 30 ans mu prison. Ba Belge ndio walimufunga kwa juu ya nini? Wakati yeye alitoa ile kanisa, ba Belge waliona ki asieveye conscience ya ba Congolais. Na njoo hivyo, c'est pour cela alikuwa arete na aliteseka na alikufa mu prison. Alikuwa arete, ilikuwa Lumbashi. C'est pour cela ile paragraphe yenye Lumumba alitoa pale comme discours yake ilikuwa ni realite ya ukweli. Maana bazungu balipenda watu kolonize ni kidini ni kisiasa. Ndio tutegemea kwamba discours yani baada ya kupata uhuru wa nchi, kuna discours ambayo rais huyu alitosha, Mobutu Sese Seko alitosha ya kwamba kuna nafasi nyingine, anatosha mkono rambirambi kwa familia yake Lumumba, na kuonesha kwamba tubaki dakika moja ya ukimya kwa kukumbuka kwa yale mambo alifanya kwa ajili ya nchi. Je, ilikuwa ni discours ambayo ilikuwa ya mzuri ya kuonesha kwamba kweli alikuwa na support yale ambayo Lumumba alikuwa anafanya, ama alikuwa upande mwingine ili kuonesha kwamba kweli yuko upande wetu? Ingelikuwa muhimu ungelisoma kwanza ile discours ya Mobutu. Ndiyo. Na ukisoma ile discours ya Mobutu mulikuwa ironi. Aya, bwana Marco Edouard, unasema kwamba hiyo discours tunataka tukasoma. Ndugu watazamaji, ili tuende pamoja, yani tusome kwanza kwa ufupi discours yake Mobutu baada ya mnamo mwaka 1966, yani 1966, baada ya independance. Ilikuwa discours kwa hivi: gloire et honneur à cet illustre Congolais, à ce grand Africain, premier martyr de notre indépendance économique, Patrice Emery Lumumba, tombé victime des machinations colonialistes. Au nom du gouvernement, nous demandons de garder une minute de silence à la mémoire de celui que nous proclamons officiellement ce jour
héros national. Ilikuwa ni discours yake Mobutu Sese Seko ambaye aliprononcer le 30 juin 1966 ndio aliprononcer discours. Na bwana Marco Edouard, baada kusoma hii, je, kweli hii discours ukiangalia kisi inavyosemewa hapa, je, kweli ilikuwa ya kusupport kweli na kuunga mkono wale ambao walikufa kwa ajili ya kupambania uhuru wa nchi? Ile discours Lumumba alipenda Mobutu alipenda kutoa ile discours ni pa hypocrisie kwa kureconnaître pale mwale discours kwa paragraphe yenye anasema ke anakondane benye balitukolonize ba Belge ndio kwa banani ba premiere benye alibaindexe be balimuwa Lumumba. Me kwa kufatana na telke gisi bitu biko yenjo alikuwa chef d'etat alikuwa naangalia banani basoda ba militaire nani chef d'etat major. Sasa ilikuwa complicité entre Mobutu, Kasavubu na Chombe juu ya kifo ya Lumumba. Na njoo hivyo na hiyo discours kama litoa le 30 juin 1966 ni juu ya nini? Alikuwa napenda atoe ile discours ya kureconnaître Lumumba comme héros national. Na ilikuwa mkichwa yake bale ba militant ya Lumumba ajue gisi atakuwa nabo. Na tuliona mu 66 ilifika mu 68 69 alimuita Pierre Mulele, na uliona mwisho sasa kumuita Pierre Mulele asa batumike naye. Alimutortire, alimuua mu Stade des Martyrs, ndio ile stade banaita Stade des Martyrs, iko na historia yake. Alitaga ba militant ya Lumumba asa mkuye tutumike pamoja, na kupitia hiyo discours ndio libapatia moyo ya hiyo discours ni ya kureconnaître kilo ya Lumumba. Basi sa eko hero national c'est na bale ba militant ya Lumumba bakajisikia ke Mobutu ana reconnaître kazi ya Lumumba. Na njoo bakakuya sasa porque batumike pamoja. Sasa litumike balikuya bati ya nane ya Lumumba akasema ke bafike kwanza mule mustade utakuwa discours fulani. Na njoo Lumumba nani Kasavubu Pierre Mulele bakaanza mkatakata sasa kila kiungo, na njoo kisa alikufa kusema ukweli nani Mobutu hakukuwa ngambo ya Lumumba. Na njoo hivyo na kufuatana na yale ambayo amepambana naye vile vile kivyake huyu Pierre Mulele, tuseme ya kwamba naye vile vile yuko parmi watu ambao waligombania juu ya uhuru. Na kama waligombania ndani ya uhuru, je, context ya sasa ukiangalia kuna makundi zenye zinamiliki silaha zinasema nazo ni wazalendo wanapenda na kukomboa nchi, je, ni yale amaje? Exactement. Jo Pierre Mulele kama alikuwa na lite kitu ya kwanza balikuwa nafanyaga ni manifestation. Batu ya Lumumba balikuwa nafanya manifestation, ba gendarme wanakuya banawapiga masasi banakufa. Kisha Pierre Mulele akaona batu wasimalizike na kufa, njo Pierre Mulele akakimbia akaenda Congo Brazza. Sasa alienda Congo Brazza, ikabidi atoke Congo Brazza juu Mobutu naye alikuwa na batu yenye alikuwa anatumika nabo, balikuwa nafuata batu ya Lumumba Congo Brazza, banabaua banabaleve. Na njo Pierre Mulele akakimbia akatoka Congo Brazza akaenda Egypte. Sasa alienda Egypte, na unajua ki Egypte iko parmi mapeyi yenye ilikuwa haikuwa kolonize. Na njo Pierre Mulele sasa alifika Egypte, president wa Egypte akamwambia kwa message president wa Chine Mao de Chine eko na mazungumzo na wewe. Na njo Pierre Mulele akatoka Egypte akaenda Chine. Chine iko leo tunjo inatusaidia meme hata wakati yenye Lumumba alikuwa Chine ilikuwa inatusaidia na Russie. Jo Russie mavyo zenye nani Lumumba alikuwa anatembea nazo zilikuwa za Russie. Na njoo hivyo sasa alifika Pierre Mulele wakati alifika nani Chine, Mao de Chine akamfasiria ke ili tenyoko nayo ukienda sasa mava Pacifique batu batakufa. Sirse inabidi kama unapenda kulibere batu ni kutumikisha tu ni katika hali ya vita tu. Na njoo nani Mao de Chine alimpatia revolver 2
na njo ye nani Pierre Mulele akakuya akaanza ile nani akaanza kuorganizea rebellion. Na rebellion alianza kuiorganize ilikuwa kote ya Kwilu. Na njo hivyo, na njo maevenema tel kegisi tutafika kule. Kwa hiyo maevenema sasa ilikuwa tunaweza sema tulipata independence ya juu batu wanapasha jua independence tulipata eske ni lite tu ya Lumumba no? Haikuwa tu lite ya Lumumba, balikuwa ba kompanyo bengine benye ba president bengine benye balikuwa napenda kulibere Afrique, na kulibere Afrique ni kutoka mkolonization. Na njo hapa tunaona ke inchi ya Ghana ilikontribue sana kwa mainchi za mingi za Muafrika kwa kupata independence. Kivipi haso? Kivipi? Ndio mzuri diso nauliza. Ilikuwa le 6 mars 1957 njo Ghana ilipata independence. Ghana ilipata independence avant si. Sasa president mwenye balikuwa naye ni Kwame Nkrumah. Akafanya réunion, ilikuwa conférence panafricaine d'Accra, ilikuwa organisée le 15 décembre. Le 15 décembre 1959. Wako nasikia. Na ile objectif ya ile conference panafricaine ilikuwa ni jua nini? Ilikuwa juu ya ba-africain benye balikuwa napenda kupata independence. Bakwe kwanza ini, bakwe pamoja na kubapatie ideologie koma gisema banoza lomba independence. Na independence kulikuwa mavaza mingi za kupata independence. Mavoa pacifique na kutumikisha ta nguvu. Na njo maana ile conference panafricaine ilisaidia ba dirigeant africain kwa kukua pamoja, bakakuwa uni, solidarite, bakakuwa bote pamoja. Na ba invité beba walikuwa kwa ile conference. Tulikuwa na Leopold Sedar Senghor, tulikuwa na Mwalimu Nyerere. Ile wakati Nelson Mandela alikuwa prisonnier jo. Mandela ile wakati deja walikuwa shamfunga, na yeye kulikuwa invitation ilikuwa prévu na Nelson Mandela kwa mwele conference. Mais kokote congolais tulikuwa na ba délégué ilikuwa composé de 3 personnes. Kulikuwa Lumumba, kulikuwa Diomi Gaston, tulikuwa na Galula Joseph. Ndio kote congolais benye balikuwa kwa ile réunion, ile conference ya Accra. Na njoo hivyo. Na unaweza kutuambia nini kidogo kuhusu yale matukio ambayo yalitokea baada ya kupata independence? Kwa sababu ukiangalia historia inazungumza kwamba kuna mavile ambazo zilikuwa zinaenda kamatiwa kufuatana na miaka jinsi ilivyokuwa ikienda. Ndio, mbele ya kufika pale kwa ile ulizo, nitasema ki après ça pale tunatoka mwa ile conference ya Accra. Njo Lumumba akili ide ikakuya sasa ya kufanya reunion. Njo ilikuwa meeting ya kwanza yenye Lumumba aliorganize, ilikuwa le 4 janvier 1959. Na njo kwatokea ile mauaji wa Belge bakaua batu. Sasa kutoka pale tunaenda sava. Le 4 janvier déjà mitineri bakaua batu ba héros national banani ba martyr de l'indépendance. Nawazo linani tukapata independence ilikuwa le 30 juin 1960. Sasa tunapata independence le 30 juin 1960 na Congo ikakuwa membre ya Nations Unies. Ilikuwa le 20 septembre 1960. Sasa kufatana ile question yako, après pale kulikuwa makrize yenye ilikuwa daire tunapata deja independence. Basi ikakuwa le 5 juillet 1960 njo mitineri ya ma force armée nayo mu niveau ya capitale mu Leopoldville bakajirevolte juu ya nini? Kuko general mwa belge china kinawaza njo isome pale kwa Jansen. Jansen wakati yenye tulipata independence aka reunir ba militaire, akawafasiria akasema ke
ba politicien beko na badanganya. Ndio. Avant l'indépendance, mulikuwa na ba autorité militaire bazungu. Ndio. Après indépendance, muko na bale ba autorité militaire ni bazungu. Ndio. Sasa na akasema kama munapenda na ni akaandika asema avant l'indépendance égale après l'indépendance. Sasa ile discours ili choqué ni ba militaire ikachoqué ni Emery Patrice Lumumba jo alipata ile courrier na njoo hivyo. Sasa alisema vile kwa revolte mu armée, yani ba autorité beba alikuwa na diriger armée, autorité militaire balikuwa ni bazungu. Na njoo kukakuwa vurugu entre ba autorité belge beba alikuwa nasimamia armée congolais na ba gendarme congolais. Na njoo ile date ya le 5 juillet mo trouble ikaanza deja ku niveau ya capitale. Na ikafika le 11 juillet 1960 secession katangeze. Katanga nayo ikafanya nini? Ikajikata. Na njoo ile ilikuwa le 11 juillet 1960. Na ile fin ya secession ilikuya mu le 13 janvier 1963. Na en même temps République du Congo déjà tulikuwa tuisha kwa ba membre ya ONU. Na ilibidi sasa Emery Patrice Lumumba a fait recours soit kuba Russe soit kuba Chinois juu relation ya Congo na Russie haiko ya leo. Yani hata mavole zenye Lumumba alikuwa anatembea nazo zilikuwa za Russie. Sasa Lumumba akapenda aende ku Russie imusaidie juu kumettre fin ya hii secession katangeze na marevolte ingine yenye ilikuwa mwinchi vurugu entre ba autorité militaire bazungu ba belge na njoo hivyo. Sasa alifika kule president wa Russie akaitika na en même temps akamuassurer asema ndio niko d'accord kila kitu meme ba militaire nitatuma. Militaire y compris armes et munitions. Akaenda kushini Chine nayo ikakuwa d'accord. Sasa au moins sasa apeleke rapport kwa president de la République Kasavubu. Sasa alipeleka rapport kwa Kasavubu. Kasavubu alikatala offre ya Lumumba. Akasema non déjà mon Nations Unies tutakuwa poursuivi juu ile mapays ni aba imperialiste uko nasikia. Na njoo maana tuachane na ile offre tuende ku Nations Unies itusaidie. Basi inafika le 13 juillet 1960 ba contingent ya nani ya Nations Unies bakaingia mu Congo. Précisément Katanga. Sasa kuangalia sasa bale ba contingent beba balikuya kusaidia Congo ni ba Belge. Mais bikamu déranger Lumumba. Yoko kama imeshangaza hiyo. Ndio. Basi après ça ikafika le 8 août 1960 na Kasai, Sud Kasai nayo ikaproklame état autonome ya Sud Kasai na Kasai nayo ikajikupe nayo. Mwa ile année ilikuwa le 8 août 1960. Sasa après pale Lumumba kaona ki desordre inaendelea mwinchi. Hakuwa na mfaire confiance tena. Kasavubu wakaona ki desordre inaendelea mwinchi. Akumfaire confiance tena Lumumba. Njo Kasavubu en tant que président akamurevoke Lumumba. Na limurevoke Lumumba ilikuwa le 5 septembre 1960. Na comme kisi tunajua ki mwenye alikuwa na majorité parlementaire ni Lumumba. Na Lumumba après Kasavubu kufanya ile action na Lumumba kamurevoke président Kasavubu. Na njo kwa crise constitutionnelle entre président na premier ministre. Na njo hivyo. Sasa nani alimetre fin kwa ile crise yenye ilikuwa ni Mobutu
ikakuwa le 14 septembre 1960 Mobutu akanetralize ile gouvernement na katia akainstale gouvernement nye banaita collège de commissaires généraux. Ilikuwa installé le 19 septembre 1960 na alimettre fin ilikuwa mu février 1961. Pale sino liuliza eske ile discours ya Mobutu ilikuwa ya kumhonore Lumumba wala ilikuwa nini? Deja bakamettre fin mwa ile collège de commissaires généraux mu février 1961 après avoir Lumumba basha muelimine na njo akamurudisha tena madaraka Kasavubu. Na njo hivyo sasa, na njo tunaweza sema ke Lumumba yeye njo alikuwa vraiment vrai patriote wa nchi. Bale ba Kasavubu, ba Mobutu na Chombe balikuwa ni batu benye balikuwa natumika na ba Belge. Na même temps sa pale ba Belge baliona ki population haipendi ba Belge, ikautilize metode ingine ya kuwa natumika na ba Français na ba Americain. Na ukiona siasa ya nchi benye banatusaidiaga sana si ba Congolais ni Chine na Russie. Mebe banatugandamizaga ni ba Français na ba Americain. Na njoo hivyo haiko nasema ke ni bitu benye binaanza hizi masiku, ni bitu benye binadate masiku za kutosha. Ile lite deja tunafika mu septembre 1963 batu ya Lumumba bakaanza ma rebellion. Ule Pierre Mulele akaanza kote ya Kwilu na waza ni Bandundu, njo kwenye Pierre Mulele alianza na lite yake, ilikuwa mu septembre 1963. Après ça uyu Sumialo Gebenye mu janvier 1964 nao wakakamata Este, na mwele Este balianza precisement fasi yenye balianza kukamata ya kwanza balianza kamata ni Uvira, ilikuwa le 15 janvier 1964 njo banakamata Uvira bale ba rebelle wakina Sumialo na Gebenye. Oui, c'est ça. Na njo hivyo. Après ça bakaendelea na lit bakakamata le 13 juin 1964 bakakamata Kalemi. Na en même temps ambayo zamani ilikuwa inaitwa Albertville. Okay, merci. Sasa ile wakati deja juu nani mwenye alikuwa ile wakati secession Katangeze, si mwenye alikuwa na nani, si ule nani sekiselila Chombe pale deja secession ya Chombe deja ishakuwa mu gouvernement ya nani ya Kasavubu. Deja pale nani bakakamata ile Kalemi le 13 juin 1964. En même temps Chombe alikuwa na batu, alikuwa na ba militaire baki, alikuwa na groupe ya ba militaire ba mwanjo walikuwa naitiwa ba Tigre, bengine ba Simba. Sasa jo balikimbia balendaga nani kujiinstalle Angola, na sasa balikamata Kalemi kwa kuona ke Kalemi ni fief ya mzee Laurent Désiré Kabila. Sasa wakati yenye mzee Laurent Désiré Kabila avant yapata independance alikuwa journaliste ku niveau ya Kalemi. Na sasa balimwarete Lumumba en tant que alikuwa journaliste mais alikuwa nani compagnon d'élite ya Lumumba. Naye akakimbia akaenda Manono. Sasa alijiinstalle Manono, akasikia ki balisha kamata deja Kalemi, naye akarudia akatoka Manono akaenda kule Ankoro, kutoka Ankoro akarudia ti akafika Kalemi, na akaita kelke bale batu ba Tigre bale balikuwa Angola na bale ba Simba bakaingia baka nani kasaidia groupe yenye nani Sunyalo na Gebenya, ile groupe kasaidia vile. Na lite iliendelea
déjà le 5 septembre bakakamata tena bale ba muleliste bakakamata Kisangani, na Kisangani bakaiproklame comme République populaire du Congo. Na njo ilikuwa dirige na Sumialo et Gebenya. Na njo be balikuwa na gouverner ile république. Après le 24 novembre mwile année 1964 ye pale président mwenyeko ni Kasavubu. Kasavubu akatuma ba commando belge baende ba attaquer ba mettre fin kwa hii rebellion. Heureusement bakaresir baka mettre fin kwa ile nani rebellion. Na njo question tunaza jiposer question tulifukuza ba belge mais tunaona mu 1964 ba belge tena banarudia. Ndio ni swali la kujiuliza kabisa. Ba belge banarudia tena kungambo ya gouvernement yenye libafukuza na basaidia kutoa wale ba rebelle. Na njo tel que gisi evenement ilikuwa vile, na njo hivyo ndoko. Haya, na tuseme ya kwamba je, kwa upande yale ambayo alifanyika na wakina Pierre Mulele, wakina Sumialo wakati zile, na kwa leo kuna kwa makundi zenye zinamiliki silaha, je, lite kingaliki ile moja ama lite ishakaisha, ama wale ambao wanatumika kwa sasa wanajitafutia wenyewe ili kumaliza raia? Question yenyewe iko hii maeneo zote zenye balikuwa nakamata ba Pierre Mulele kama kwa sikia ba Mai Mulele ni lite yenye ilikuwa ya kugomboa wananchi, na wakati balikuwa nakamata maeneo fulani hawakuwa na uwa watu. Kama unakia kugomboa watu ni kugomboa watu mwa ile hali yenye balikuwa pour bakwe mwa hali ya mzuri. C'est au contraire, na leo tunaona que en disant que batu bana kuya ansema ki banakia kulibere batu na utakia kulibere batu na unafika mwa ile maeneo na una masakre batu. Ji M23 tunaza sema ni ba terroriste jo wakati banafika banakamata eneo fulani banaua wananchi. Na ile lite yenye Lumumba alifanya na ba disciple ya Lumumba haikuwa ya kuua nani population. Na aba benye banakuya swat hypothèse swat kukamata eneo ya budongo juu kwa kulibere batu. Hautafika eneo uwe wananchi wenye unakuta mwa ile maeneo. Sasa tunakuta mauaji na kuwa mengi. Kwa kufatana hii maliti yote yenye Lumumba na wengine walifanya. Lumumba na wengine ba mzee Laurent Désiré Kabila abakuwa na nani sa mzee Laurent Désiré Kabila sa balitoka alienda jikwense quelque part kuewa bora. Unaona ewa bora walikuwa fasi ya mzuri. Unaona sikia batu walikuwa libre. Na uone sasa leo maeneo yenye M23 inakamata, angalia combien de fois banaua batu bale vraiment ni lutte yenye kwa contraire na lutte yenye Lumumba balikuwa nafanya. Asante sana. Wenda ili tupate kumalizia, bwana Marco Edouard, unaweza kutoa nini shauri kwa wale ambao watazamaji wazalendo ambao kabisa waelewe kabisa ya muhimu kupitia story ambayo tupatia kufuatana na diskura ambayo amefanya hayati Emery Patrice Lumumba na siasa ile ambayo anakuwemo nchi yetu ya Kongo? Unaweza kusema nini? Ndio ninaweza sema ke message ya kwanza wazalendo ni muda wa kusove nchi. Kusove nchi ba fournir maeforo yote pour que ba libere ile maeneo yenye ko occupé na ba terroriste. Jo lite ya Lumumba haiwezi malizika, lite ya Lumumba itaendelea. Na lite ya Lumumba ni mkongomani eneo yenye ko ajikute akwe katika eneo ya usalama. Na njo kitu yenye Lumumba alikuwa anapenda vile. Na kitu yengine ninaweza sema kwa gouvernement yenye iko en place, basi yache ba militaire betu. Ba militaire betu beko abandonné ma secteur za mingi. Ce n'est pas possible solde ya un militaire mo unapenda akamate eneo fulani
akuwe chini ya $100. Vraiment malgré que tuko na faire recourir kuba batu SADC na bengine wakutusaidia, mais si kwanza en tant que ba peuple congolais tunapasha tujilibere se wenyewe. Na liberation kunapasha kule motivation ya armée. Wakati yenye gouvernement tunaweza sema nayo iko tunaza indexe juu ya nini, wakati yenye muko na kila kitu pour que ya kumettre fin ya ile mamasakre yenye ba M23 beko na masakre bandugu yetu ku niveau ya Nord Kivu. Motivation inapasha kuwa 1 kwa zalendo, 2 ku force armée, y compris ba Congolais bote mwenye anajisentir que anaweza kuwa na ile nguvu ya kupigana ya kusove nchi. Jo nchi ko pabaya na bale ba M23 banakuya ni kuexploiter mali yetu na kukonkerire territoire. Na njeo me ni au contraire na gisi Lumumba na bengine mulite nye balikuwa nayo. Jo Lumumba alikuwa na lite ya mzuri par rapport ya yenye tuko nayo kwa muda kwa hii miaka yenye tuko nayo hapa. Vraiment ni hiyo tu nazasema ke lite iendelee na wazalendo wajitolee kabisa na gouvernement ibaunge mkono. Ndio. Na njoo naweza kuwa mzuri zaidi. Asante sana bwana Ibunga Mark Edward. Tunakushukuru kwa muda wako. Ndio. Ndugu mtazamaji, kilichokuwa na mwanzo kikosi kuwa na mwisho, na ni hapa ndipo tunadhamisha kipindi cha siasa leo, ambapo leo umesikia kuhusu hotuba zake ambazo alizifanya hayati waziri wa kwanza wa nchi ya Kongo, Emery Patrice Lumumba, ambaye ni baba wa taifa. Alisema nini, na yote umesikia mengi sana zaidi. Mimi ni mtangazaji wako Roger Seko Rafael. Nilikuwa na mwaliko wangu ambaye ni mwanahistoria mzuri sana, ambaye amekupa historia ndefu sana kuhusu nchi ya Kongo, ambaye ni bwana Ibunga Mark Edward. Nyuma kamera ulikuwa na GBM. Kila wakati na kuomba usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwanaweka TV, kwenye platform zote, YouTube, TikTok, Facebook, unatupata kote kabisa, hata Instagram utatupata vyema sana. Asante na kila laheri.